Lub sij hawm no peb los noj mov tom niam Ntxoov Huas lawv tsev na. Lawv txhob xav cas peb ces tib pab niag muaj nyuam yam. Vajtswv ntawm peb yog Vajtswv, peb cov ntses tuaj rau hnub no Vajtswv, peb yuav los txais tos hmo no noj Vajtswv, thov koj foom koob hmoov pub pab rau peb tej mov no peb noj kom mov peb yuav tshuaj kho sab nraud tawv, kom noj siab noj zog noj nuj kev sib Noj mov tsuag tsuag na, ceev nrooj na, muab nyiaj rau lawv. Kuv hnub no kuv los nrog niam nyob kuv los ntseeg tej tsis npau suav phem li os kuv. Cas li npau suav ncaj ncaj npau tas nco qab tas. Mam ntsia nws nkawd mam noj. Muab ntses kua nqaij nws nkawd noj. Tus no yog niam Txooj Phiab na. Tus no yog niam Thoj. Tus no yog niam Tsim Yaj. Tus no yog Npaub Xyooj. Tus no yog niam Ntxoov Huas Vwj. Ho kuv na, kuv ces yog Ntxawm os. Ho tus no yog niam dab tsi ne? Nws tus txiv na? Thaj Xim Thoj. Ua cas niam tsis tig ntsej muag los na? Tsis tsaug tsam nws hnub 10 xyoo es kuv los es koj laus laus koj thiaj pom tias thaum koj hluas koj haib mus ua cas na. Paj zaub mas cas yuav txha txawv. No yog Tub Xyooj na, niam Ntxoov Huas tus Tub Xyooj. Thaum ub Khib Dwb yeej pw tsis taus nyob tsis taus li xyov ua cas thaum no, thaum no kuv pheej tab tseem nco txog niag thaum ub ua twg. Peb pheej hu tias ab me ab me no.